A veces, el silencio no es calma. Es una fractura que aprendió a no hacer ruido. He vivido con una herida invisible, una que no busca culpables, solo por ser vista. Es curioso, como el alma puede seguir sonriendo mientras por dentro se deshace, poco a poco. Te ha pasado, ¿verdad? Esa sensación de sostener algo que parece completo, pero sabes que ya se rompió. Me he convertido en ese cristal agrietado que todavía refleja la luz. No perfecta, no intacta, pero real. Y en algún punto entendí que amar también significa aceptar que algo puede doler sin que nadie tenga la culpa. El perdón, entonces, no fue hacia otros, fue hacia mí mismo, por no saber escuchar antes. Esta no es una confesión que busca consuelo. Es solo la verdad respirando sin miedo, por primera vez. Permito contarte como aprendí a no esconder las gritas. He pasado mucho tiempo intentando no sentir tanto. No porque el sentir fuera un error, sino porque el dolor parecía multiplicarse cada vez que lo miraba de frente. Era como tener un cristal en el pecho, con una grita tan fina que solo se notaba cuando entraba la luz. Y quizá por eso evitaba la luz. Prefería la penumbra de lo conocido antes que la claridad que revela lo que duele. Me di cuenta de que calar el dolor no lo cura, solo lo educa a vivir contigo. Empieza a moverse despacio, toma tu respiración, se instala en tus hábitos. Comienza a parecer normal. Hoy en día descubres que ya no sabes quién eres sin él. Eso fue lo más difícil de aceptar. Que me acostumbré a lo que me hacía daño. Que confundí paz con resignación. Y que aprendí a justificar la distancia como si fuera madurez. A veces uno no odia lo que lo rompe. Simplemente no sabe qué hacer con los pedazos. Por eso las manos tiemblan cuando uno intenta recomponer lo vivido. Porque hay algo dentro que teme reconocer su propia parte en la fractura. Cambio suave, energía emocional. Lo supe cuando dejé de buscar culpables. No necesitaba una historia perfecta. Solo necesitaba sinceridad. Esa que no habla para convencer, sino para liberar. Y en medio de ese silencio, donde todo parecía muerto, sentí algo pequeño. Una ternura inesperada hacia mí mismo. Una compasión nueva, como si pudiera sostener mi propia fragilidad sin herir. Empieza a entender que sanar no es olvidar, sino aprender a mirar sin juicio. Es dejar que la herida se vuelva maestra, y no enemiga. Cuando lo comprendí, el peso cambió de lugar. Ya no cargaba la culpa, cargaba la claridad. Y en ese instante, por primera vez en mucho tiempo, respirar sin miedo. Respirar sin miedo. Que acto tan simple y tan revolucionario. Porque el miedo vive del control, de la necesidad de tener todas las respuestas. Pero el alma, cuando se abre, no necesita entenderlo todo. Solo necesita sentir que está siendo escuchada. Perdianos tratando de entender por qué duele amar. Hasta que un día me atreví a sentir sin pedir explicación. Amar con conciencia no significa no dolor, significa dolor con dignidad. Sin rencer, sin dramatismo. Solo una entrega limpia, donde el amor no es un contrato, sino una presencia. Volver al tono íntimo, vulnerabilidad. He amado personas que no sabían cuidarse, y también he sido quien no supo cuidarse. Ambos lados enseñan lo mismo. El amor verdadero no es fuerza, es reconoce. Y cuando no es sostien, no es fracaso. Es vida moviéndose hacia donde debe estar. Entendí que a veces la persona correcta liga antes, que el momento correcto. Y otras, el momento es perfecto. Pero los corazones aún no lo son. Eso también forma parte de la lección. Aceptar el tiempo sin culpa. Porque apresurar una flor no la hace florecer más rápido. La mata antes de que respire. Punto de tensión interna.
ysi to do esto no fue perdida, sino preparation. Cuando miró atrás sin resentimiento, vio a alguien que hizo lo mejor que pudo. Alguien que no fue cobarde, sino humano. Y en esa humanidad imperfecta encontré una belleza distinta, la de no esconder más. El cristal sigue agrietado, sí, pero ahora también es más transparente. Y la luz que entra y no lastima, ilumina. A veces, sanar no consiste en cerrar una herida, sino en abrir un espacio. En aceptar que el dolor también fue un lenguaje que usó la vida para la muerte. Lo resistimos porque suena a perdida, pero muchas veces es amor pidiendo profundidad. Y cuando logras escuchar eso, algo cambia en tu manera de mirar. Dejas de querer arreglar todo, y empiezas a comprender. Comprender no es justificar, es abrazar con conciencia. Y en ese abrazo silencioso, comprendí que el amor maduro no permite eternidad, permite presencia. Estar mientras ese pueda estar, sin chantaje emocional, sin miedo a desaparecer. Porque amar también es solta la necesidad de posar. Respira conmigo, pausa emocional. No pasa nada si duele. Solo que ahora sabes por qué. Se siente distinto cuando el dolor tiene propósito. Ya no es un enemigo, es un punto de partida. Cada lágrima deja de ser castigo y se convierte en comprensión. Y cada noche de insomnio empieza a tener sentido. Era el alma ajustando su frecuencia. Buscando espacio donde antes solo había defensa. He aprendido que la vulnerabilidad no me debilita, me define. No quiero volver a esconderme detrás de frases lógicas o promesas sin raíz. Prefiero ser completamente visible. Incluso si eso significa romper frente a alguien que me mire sin herir. Porque si el amor no puede sostener la verdad, no merece llamarse amor. Y eso lo cambia todo. Porque la libertad no nace cuando te vas, sino cuando te quedas sin miedo. Esa es la sanación que nadie te explica. Dejar de huir de tu propia emoción. Volver al centro. Volver a ti. Ser suave. Metáfora final. Hoy sigo siendo ese cristal agrietado. Pero ahora brillo distinto. Las gritas se volvieron caminos por donde entra la luz. Y en cada reflejo encuentro algo nuevo. La paz de haberme perdonado. Hay un momento en que uno deja de buscar respuestas afuera. No porque las haya encontrado, sino porque entiende que ninguna compensará el silencio interior. Yo llega ese punto cansado, con la sensación de haberlo intentado todo. Hablar, escribir, huir, volver. Nada tocaba el centro real de la herida. El dolor emocional es extraño, no es mide por intensidad, sino por permanencia. No es el grito el que más pesa, sino ese suspiro que se repite cada mañana sin razón aparente. Como es el alma recordera lo que la mente se empeña en olvidar. Y en medio de ese suspiro, aprendí algo. La memoria no busca torturarte, busca completarte. Con el tiempo comprendí que la vida no pide que supers todo rápido. Solo te pide honestidad. Y la honestidad duele más que cualquier perdida. Porque reconocer lo que sientes es admitir que ya no puedes finger fortaleza. Y sin embargo, ahí empieza la verdadera fuerza. Pausa íntima. Transition emotional. No hay poder sin tenura. Durante años creí que protegerme era mi única forma de sobrevivir. Pero el escudo también era una jala. Cada estoy bien, que decía era una forma elegante de resignación. Me di cuenta de que la autodefensa puede convertirse en autoabandono. Y cuando uno se abandona, nada externo puede llenarlo. En hay personas, en hay logros, en hay promesas. Empieza a practicar una especie de silencio consciente. No el que corta el vínculo, sino el que permite word de verdad. En ese silencio encontré voces antiguas, mi miedo a no ser suficiente,
Mi habito de complacer. Mi rechazo al error. Y en vez de empujarlos fuera, los dejé sentarse conmigo. Les pregunté por qué seguían ahí. La respuesta fue simple. Porque nunca los escuchaste antes. Y ahí entendí algo esencial. El amor propio no nace del orgullo, sino del reconocimiento. Reconocer el daño sin convertirlo en identidad. Reconocer la herida sin usarla como escudo. Ese equilibrio. Ese punto intermedio entre la aceptación y el impulso de crecer. Y es el espejo más honesto del alma. Cambio emocional. Tono de claridad. No todo lo roto necesita reparación. Algunas cosas solo necesitan ser observadas hasta que dejen de doler. Y cuando eso pasa, nace algo más grande que el alivio, la comprensión. Comprender que la vida no te estaba castigando, solo te estaba mostrando donde dejaste de escuchar. A veces la tristeza no es más que la emoción intentando corregir su rumbo. Y es la acompaña sin juicio. Termina revelando la verdad que evitaba. He comenzado a mirar el amor con otros ojos. Y no como una historia que debe salvarme, sino como un espacio donde puedo ser real. Porque amar no es dejar, te necesito. Es poder dejar, te elijo, sin miedo a perderme. Y para poder elegir, primero tuve que volver a conocerme. Cuando miró dentro de mí, vio las marcas de todo lo que una vez quis olvidar. Pero ahora esas marcas no son fieldad, son coordenadas. Cada línea, cada grita, me leva a una versión más consciente de mi historia. No cambiaría nada, aunque delira otra vez. Porque sin esa fractura, nunca habría aprendido a mirar con el corazón y no con la herida. Punto filosófico, transición al crecimiento. El alma no pide que gains, pide que despiertes. Empieza a notar mi respiración en momentos de angustia, algo que nunca hacía. Lo simple es volvió sagrado. Un amanecer, una conversación sin pretensión, una tarde sin explicación. Tal vez ahí siempre estuvo la medicina, en prestar atención. El dolor no desaparece porque lo entiendes, desaparece cuando dejas de resistirlo. Cuando lo ves con tanta compasión que ya no te here, te encina. A veces la gente cree que sanar es recuperar la versión que fuiste. Yo ya no quiero eso. Quiero convertirme en alguien que no necesita esconder sus temblores. En alguien que ama sabiendo que la vida no debe ser perfecta para tener sentido. Porque nadie es el aliso del amor. Pero hay heridas que florecen si no las cubres con vergüenza. Pausa poética. Tono suave. Lo que calas, te llama. Ese llamado me trajo aquí. A este punto donde puedo hablar sin acusar, sentir sin dramatizar. Donde el pasado no es una condena. Es una evidencia de todo lo que sobrevive. Y sobrevivir, sin perder tenura, es una forma de sabiduría. No me interesa ser invulnerable, me interesa ser íntegro. Y la integridad no es dureza, es coherencia entre lo que siento y lo que muestro. A veces cierro los ojos y pienso en todas las palabras que no dije por miedo. Eran pequeños fragmentos de mi verdad detenidos en el aire. Ahora las dejo salir, sin reclamo. Y en cada palabra encuentro una parte de mí que vuelve a respirar. Quizá esa si la manera más pura de sanar, devolver al alma su voz. Cierre suave, metáfora final. Sigo siendo ese cristal agrietado, pero cada grita ese, ha vuelto ventana. Y cuando la luz entra, no ilumina el pasado, ilumina el presente. Porque al fin entendí que la herida no era el final de mi historia, sino el principio de mi verdad. He pensado mucho en la diferencia entre rondeurs y descansar. Durante años confundí ambas cosas. Cuando me detenía, pensaba que estaba falando. Ahora entiendo que hay silencios que no son rendición, son respiro. Y que aprender a pausar también es una forma de amor.
Vivimos en una cultura que glorifica la fuerza, incluso cuando esa fuerza se convierte en huida. Yo también quise ser invulnerable, incluso frente a mí mismo. Pero la verdad es que uno no es sino por resistir más, sino por resistir menos. La suavidad, entendí, puede ser valencia pura. Porque mirar la herida sin disfraz require más courage que cubrirla con orgullo. Cambio emocional, reflexión sincera. La tenura no me debilito, me devolvió. Cada vez que intentaba ser fuerte, me alejaba de lo humano. Why no hay sabiduría posible en esa distancia. La risa construye muros, pero la verdad los atraviesa. Ese día, frente al espejo, dejé de exigirme ser impeccable. Y en ese reflejo cansado encontré una forma distinta de dignidad, la de seguir herido, pero consciente. Aprendí a estar con mi tristeza sin buscar el sentido inmediato, solo sentir su textura, su ritmo, su respiración. Hay dolores que no vienen a explicar nada, vienen a limpiar. Y los acompañas con respeto, desaparecen sin ruido, dejando un espacio nuevo dentro. Lo supe cuando pude llorar sin urgencia, sin necesidad de testigos. Fue una liberación casi espiritual, una dicha tan sencilla que me sobresaltó. Porque entendí que llorar no es debilidad, es language. Un idioma que el alma usa cuando las palabras no alcanzan. Pausa emocional, tono íntimo. Llorar también es decir gracias. Gracias por haber sentido tanto, por no cerrarme. Gracias por seguir, incluso cuando ya no sabía cómo. Y en esa gratitud ese desado algo más grande, que el alivio, la compasión. No por otros, sino por mí. Porque el amor que tanto busca afuera siempre había esperado mi regreso. La autocompasión no es lástima. Es responsabilidad. Es desert. No necesito lastimar más por algo que yo entendí. Y entonces el cuerpo se ablanda. El miedo se aquieta. El alma exhala. Como un cristal que deja de temblar cuando finalmente acepta su forma. Transition a claridad. Tono filosófico. Me di cuenta de que gran parte del sufrimiento venía de negar la realidad. Pensaba que si aceptaba el dolor, lo haría más real. Pero sucedió lo contrario. Al aceptarlo, perdió poder. El dolor ignorado domina. El dolor mirado se disuelve. Y en esa disolución comprendí el concepto más puro de libertad. La verdad sin resistencia. Ahora miro la vida de otra manera. Ya no me importa parecer sabio, me importa ser auténtico. Ser capaz de escuchar mi interior, incluso cuando no me gusta lo que dice. Porque ignorar una emoción no la elimina, solo la posterga. Y vivir posponiendo la verdad es vivir a medias. Pausa en español corto. Energía emocional. Lo entendí tarde, pero lo entendí. No puedo culpar a Nadia por mis vacíos. Nadia tiene la responsabilidad de completarme. El amor no vino para tapar huecos, vino para enseñarme a habitarlos con elegancia. Y cuando los habito sin miedo, descubro que estaban llenos de vida esperando ser reconocida. Esa es la sanación, no líder, sino déspota. He observado como el miedo se disfraza de lucidez. Esa voz interna que dice, sé racional, no sientes tanto. Parece inteligente, pero es defensa. El alma no necesita lógica, necesita presencia. Y la presencia solo sucede cuando uno baja la guardia y se permite ser. Permitir. Que palabra tan suave y tan valiente. Permitir sentir. Permitir perder. Permitir no saber. En esa rendición se abre lo inesperado. Una calma que no depende de garantías, sino de confianza en lo inevitable. Esa confianza es fe sin religión, una espiritualidad sin nombre, una certeza quieta. Reflexión media, tensión suave. ¿Qué pasa cuando ya no buscas sanar? Te encuentras. Y eso me ocurrió.
Dejé de buscar curar cada part rota, y empiezo a acompañarla. La diferencia es sutil, pero cambia todo. Acompañar no exige resultado, exige presencia. Y en esa presencia encontré lo que siempre soñé, serenidad. Y no temo sentir. Incluso cuando duele, sé que el dolor llega con propósito. Y esa certeza transforma la tormenta en maestra. Mi hablo con más respeto, respiro con más conciencia. He hecho de mi vulnerabilidad un hogar, no una amenaza. Hay días en los que la herida todavía se asoma. Pero ya no me arrastra. Solo me recuerda que la belleza más humana no está en estar liso, sino en seguir amando después de haber sangrado. Y en ese amor sin reproche encontré la raíz invisible de toda libertad. Ser suave, metáfora viva. Sigo siendo ese cristal agrietado, sí, pero ahora sé que las grietas no significan fragilidad, significan historia. Y cada reflejo que devuelvo al mundo es mi forma de decar. Estoy vivo, y sigo aprendiendo a amar sin miedo. Hay un instante en el que la vida te mira sin maquillaje, sin disfraces, sin discursos. Solo tú, frente a lo que realmente eres cuando nadie te aplaude. Ese instante no tiene ruido, pero pesa. Y si no escapas, puede transformarte. Yo no escape. Por primera vez decidí quedarme quieto dentro de mi propia incomodidad. Sentí el dolor circular como una corriente suave, levandos lo viejo. No para destruirme, sino para recordarme que seguir sintiendo es prueba de que sigo vivo. Y vivir, entendí, no es tenerlo todo controlado, es entregarse al misterio sin resistencia. Pausa emocional, tono suave. Ahí empiezo mi libertad. Siempre temí perder lo que amaba, hasta que entendí que nada es pierde realmente. Lo que es amé deja huellas, no ausencias. Y esas huellas son la guía más honesta del alma. Seguirlas no significa volver atrás, sino camina más profundo hacia lo esencial. Porque el amor, cuando es real, no se disuelve con la distancia, se transforma en conciencia. Durante un tiempo medí mi valor por lo que podía sostener, por las personas que no se iban, por las promesas que permanecen. Pero el amor maduro no se mide en permanencia, se mide en verdad. Y a veces, la verdad necesita para seguir siendo pura. Cambio emocional, tono de clareza. Solta no es perder, es confiar. Mi levo anos entenderlo. Solta no significa desentir, significa respeto. Respetar el ciclo natural de lo vivido. Todo lo que se ve deja una enseñanza que no se borra. Y lo que permanece, es sincero, no necesita garantías. He aprendido a mirar mis relaciones pasadas como espejos, no como heridas abiertas. Cada una me mostró algo de mí que no quería ver. Mi necesidad de control. Mi miedo a ser reemplazado. Mi tendencia a dar más para no ser olvidado. Todo eso era yo pretendiendo merecer lo que ya era mío por naturaleza. Amor. Reflexión íntima. Cuando uno ama desde la carencia, convierte la ternura en transacción. Y el alma lo siente. El cuerpo puede sobrellevar el juego, pero el alma no tolera la mentira. Por eso el amor duele cuando intenta finger permanencia donde solo debía haber paso. No era abandono, era transito. Y en ese transito finalmente six mi herida de raíz. La incapacidad de confiar. Confiar sin conditions. En la vida. En mí. En el tiempo que el universo dispone. Porque el amor, en su estado más puro, no es protege. Es ofrece. Y al ofrecerse, se expand. Pausa emotional, phrase breve. El amor no teme ser visto. He dejado de esconder mi sensibilidad. Antes pensaba que mostrar lo que sentía era entregar mi poder. Hoy comprendo que mi poder está precisamente ahí, en la honestidad. La fortaleza no consiste en resistir el dolor,
sino en no renunciar al amor por miedo a repetirlo. Esa es la verdadera revolución interior. He aprendido que el amor más sabio no exige reciprocidad, sino coherencia. Porque amar, en paz no significa renunciar al deseo, sino liberarlo del dominio. Amar sin poser, acompañar sin retener. Eso no es frialdad, es respeto. Y el respeto nace cuando ya no necesitas convencer al otro de que te vea. Tono meditativo, transition suave. A veces cierro los ojos y siento la vida latir dentro de todo. Incluso dentro de lo que duele. Y me doy cuenta de que cada persona que amé fue parte de un código mayor. Una secuencia perfecta de aprendizajes. Nada fue en vano. Nadie legó por error. Cada encuentro fue un fragmento del mismo espejo rompiéndose para mostrar su totalidad. Esa totalidad me asusta y me calma al mismo tiempo. Asusta, porque amar así implica render el control. Calma, porque finalmente no necesito entenderlo todo para confiar. He dejado de buscar destino, ahora busco presencia. Porque estar aquí, completo, sin expectativas, ya es una forma de eternidad. Breve pausa, en español. Lo eterno no siempre dura, pero siempre deja huella. Y esas huellas viven en cada respiración que elijo hacer con conciencia. Cada paso diario es evolvio oración. No una plegaria religiosa, sino una forma de agradecer que sigo sintiendo. Porque mientras sienta, sigo aprendiendo, y mientras aprenda, sigo amando. Ese es mi pacto con el dolor. Que todo lo que me atraviesa me haga más humano, no más cerrado. Ser suave, metáfora viva. Hoy miró el cristal agrietado y no lo vio frágil. Lo vio luminoso, digno, lleno de historia. Cada grita es evidencia de que alguna vez estuve abierto. Y mientras esté abierto, seguir vivo. Porque la vida, al final, no premia al que no es y rompe, sino al que es y reconstruye sin perder su tenura. A veces me descubro observando la vida desde lejos, como es y no quisiera tocarla demasiado. Y es una costumbre que viene del miedo. El miedo a volver a perder lo que amo. Pero cuanto más contengo mi afecto, más es y sica lo que intento proteger. El amor necesita movimiento, y el miedo lo congela. Así que comienza a acercarme, con temblar, con torpeza, pero con verdad. Al principio dolió. Porque cada paso hacia la tenura reactivaba memorias que crea resueltas. Pero ahora entiendo que sanar no borra lo vivido, lo integra. Y en esa integración encontré una libertad silenciosa. La de no tener que ser lo que, on respira. Porque no debe terminar para estar en paz. Pausa emocional. Energía contenida. La paz no siempre suena a silencio. Aprendí que también puede sonar al latido ansioso de quien intenta confiar otra vez. La confianza es un músculo, y el mío estaba atrofiado. La había confundido con ingenuidad durante años. Hasta que comprendí que confiar no es segura, es fe activa. Una elección diaria de creer posible lo que ya dolió una vez. Esa elección require humildad. Aceptar que no siempre saber protegerme, que puedo equivocarme amando. Pero también reconocer que nada me enseña tanto como amar sin control. Porque el alma se expande cuando deja de preguntarse. Why es I me lastimón? Why empiezo a decaer? Why es I me transformo? Cambio de tono, vulnerabilidad clara. Yo me he transformado más por amor que por tristeza. Incluso los amores que se fueron dejaron similes de presencia. Cada abrazo que no duró todavía vive en mi memoria corporal como un recordatorio de posibilidad. El cuerpo, de alguna manera, guarda todos los lugares donde fue bienvenido. Y recordarlos, en vez de dolor, me hace agradecer. He dejado de romantizar la eternidad. Lo eterno no es lo que dura siempre. Es lo que deja raíces profundas.
Why esas races no desaparecen aunque cambie el paisage. Por eso aprendi a no buscar permanencia, sino huellas reales. Las huellas que siguen hablando, en silencio cuando ya no hay contacto. Pausa poética, tono suave. Amar es aprender a no retener. Salt mi necesidad de explicación. Porque hay cosas que no se entienden, se sienten waya. El alma no pide lógica, pide coherencia. Y la coherencia no depende de circunstancias, sino de presencia. He descubierto que el amor más real, es el que no necesita ruido. Es cálido, no urgent. Maduro, no predecible. Y aunque sencilla, esa calma mi habita de una forma que nunca imagine. Antes confundía pasión con plenitud. Ahora sé que la plenitud no grita, susurra. Reflexión filosófica. Tono introspectivo. Hay algo profundamente humano en aceptar que no puedo salvar a nadie. Solo puedo acompañar. Y acompañar a alguien sin intentar cambiarlo es la prueba más alta del amor consciente. Tu presencia se vuelve refugio sin jala, carino sin contrato. Esa presencia no posee, sostiene. While sostener sana. Esa forma de amar require una pureza nueva, la ausencia de manipulación. Cuando el amor deja de ser estrategia, se vuelve verdad. Y toda verdad, aunque duela libera. Me libera de las versiones de mí que actúan desde el miedo, desde la necesidad de ser elegido como prueba de valor. Yo no necesito ser elegido. Elijo amarme en cada decisión que no me traiciona. Pausa emocional, brief phrase. El amor propio no es ego, es respeto. Ese respeto comenzó el día que decidí no seguir negociando mi autenticidad. No puedo reducirme para encajar en historias pequeñas. Elijo la soledad honesta antes que la compañía fragmentada. Porque estar solo no es estar vacío, es estar lleno de presencia. Y en esa presencia puedo reconocer mejor a quien quiera camina conmigo sin miedo. Cuando miró atrás, entiendo que cada perdida fue un recordatorio. No pertenecía allí. Todavía necesitaba crecer. Nadie me falló realmente. Solo me reveló donde, no sabía amar. Y eso, por más doloroso que parezca, es exactamente lo que necesitaba para encontrar. Nada duele tanto como finger plenitud donde hay silencio. Transition suave, tono de gratitud. Ahora el silencio me acompaña distinto. Y no amenaza, limpia. Lo dejo entrar en mis días como una respiración profunda. Porque dentro de ese vacío se forman las nuevas verdades, los nuevos vínculos, los nuevos comienzos. El vacío, aunque sust, es fértil. Me reconcilio con todo lo que fui. Con mis deseos torpes, mis errors, mis excesos. Todos eran una forma de buscar amor. Y hoy no los rechazo, los abrazo. Porque negar mi historia sería fracturar el cristal otra vez. Cierre suave, metáfora viva. El cristal agrietado sigue aquí, reflejando lo que la vida insiste en mostrar. Pero ahora, en cada reflejo, ya no veo vergüenza, veo gratitud. Gratitud por haber sentido tanto que incluso el dolor se volvió sagrado. Porque amar sin reproche fue mi manera más humana de elevarme. He legado a un punto donde ya no busco entenderlo todo. Durante mucho tiempo, mi mente fue una máquina de porqués. ¿Por qué me dolió tanto? ¿Por qué no es equado? ¿Por qué no fui suficiente? Pero el alma no responde a preguntas, responde a presencia. Y cuando empieza a escuchar desde el silencio, entendí que algunas respuestas vienen vestidas de calma. No fue de un día para otro. Fui soltando cada capa como quien se despoja de un abrigo pesado. Aprendí a observar sin reaccionar, a sentir sin justificar. Ahí descubrí algo simple pero profundo. No hay dolor que permanezca cuando lo dejas tener voz. Pausa emocional, reflexión suave. Hablar del dolor no lo revive, lo libera. Liberar no siempre significa olvidar.
A veces es solo aceptar que hay recuerdos, que caminaron contigo, pero que ya no leven derechen, solo memoria. Y en esa memoria también hay belleza. Porque lo que dolió también te formó. Empieza verme sin disfraz y, por primera vez, no quiscorderme. Mi mirar con paciencia. Porque todo en mí, incluso mis contradictions, tenía una razón sagrada. Mis miedos me enseñaron límites. Mis perdidas me mostraron valor. Y mis silencios me regalaron races. Pausa breve en español. Fui mi propio comienzo. Ser mi propio comienzo cambió mi perspectiva del amor. Dejó de ser un destino y se volvió un reflejo. Ya no lo busco en alguien que me complete, sino en quien, al mirarme, me recuerda lo que yo soy. El amor auténtico no lina vacíos, los honra. Y esa diferencia lo cambia todo. Y comprendido que a veces el amor no liga para quedarse, liga para mostrar una puerta que, tú mismo, serás océanos. Liga para iluminar el rincón de ti, que habías negado. Y cuando cumple su propósito, seva sin drama. Porque su misión no era duración, era conciencia. Reflexión profunda. Tono sereno. Hoy no necesito grandes historias. Solo gestos honestos. Miradas limpias. Palabras dichas sin miedo al eco. La intensidad ya no me seduce. La coherencia sí. Y en esa simplicidad encontré una paz que antes confundía con apatia. No quiero corazones perfectos, quiero corazones valientes. Esos que, aunque tiemblan, no se esconden. Esos que saben amar sabiendo que pueden perder. Porque el amor, en su versión más pura, nunca fue una victoria, fue una experiencia. Cambio de ritmo, tono introspectivo. Amar es aprender a morir sin desaparecer. Cada vez que amé, una parte de mi murió. Una versión antigua, una defensa, una idea falsa. Y eso no me destruyó, me volvió real. Porque solo lo que muere dentro permite que algo nuevo respire. Así entendí la paradoja del amor. Te rompe, pero justo en esa fractura, te revela. Hoy abrazo el dolor como parte del rito. No como castigo, sino como recordatorio. Cada lágrima guardaba sabiduría comprimida. Y ahora que fluye sin resistencia. Esa sabiduría se despliega como tenura. Tenura hacia mí, hacia los otros, hacia todo lo que alguna vez dolió. Pausa emocional, tono cálido. La tenura es mi forma de volver a mirar el mundo. Y lo miro distinto. Ya no me interesa quien tiene razón. Solo quien tiene alma. Porque el alma no argumenta, siente. Y cuando sientes de verdad, no necesitas ganar. Solo estar presente. He aprendido a vivir con una honestidad radical. No prometer eternidad, pero ofrecer verdad. No exagerar amor, pero ser digno de recibirlo. Y no esperar la devolución para seguir dando. Porque mi amor ya no depende del resultado. Depende de mi elección de no cerrarme nunca más. Reflexión poética, tono profundo. El miedo me hizo creer que abrir me exponía al daño. Pero fue el cierre lo que realmente me lastimó. La careza no evitó el dolor, lo prolongó. Porque nada sana en la oscuridad. Solo en la luz de una mirada que no hay. Y esa mirada ahora es la mía. No busco salvadores ni culpables. Solo quiero caminar en verdad. Y es alguien me acompaña. Que lo haga porque también eligió la transparencia. Porque amar desde la claridad ya no es una posibilidad, es una necesidad sagrada. Cierre suave, metáfora final. Sigo siendo ese cristal agrietado que refleja el alma del mundo. Pero cada grita es un mapa. Un registro de cómo volvía mi una y otra vez sin render. Y mientras exista luz que entre por esos bordes, seguir recordando que el amor, incluso roto, sigue siendo mi idioma favorito. He aprendido que la herida no desaparece cuando la entiendes, sino cuando dejas de pelear con ella.
Hubo un tiempo en que trate de racionalizarlo todo. Cada dolor, cada perdida, cada nombre que ese fue. Quis explicarlo para que delir menos. Pero el alma no sana con lógica. Sana con presencia. Y estar present duele al principio. Porque frente a lo vivido, no hay escape posible. Tienes que mirar de frente lo que no supiste sostener. Las cosas que dejaste morir, sin despedirlas. Pero cuando lo haces, algo extraño sucede. La ternura vuelve a casa. Pausa emocional, tono íntimo. El perdón es un regreso, no un olvido. Perdonar no significa liberar al otro, significa liberar a ti del papel de víctima. Yo no podía hacerlo antes. Porque creía que perdonar era justificar. Pero no. Perdonar fue entender que el dolor también fue un acto de conciencia. Que nadie me hirió a propósito para destruirme, sino desde su propio miedo, desde sus propias gritas. Y eso cambió todo. Porque ver al otro con compasión no borra tus límites, los ilumina. Te enseña a amar sin entregar al vacío, a cuidar sin cargar, a cuidar cuando el alma te dice, y cuando ya no hay verdad. Cambio de ritmo, tono reflexivo. Cada vez que me aparte de mi por miedo a perder a alguien, perdí algo más valioso. Mi paz. Entendí que la paz no es estar bien todo el tiempo, es no traicionar en nombre de amar. Y ahi sup que el amor, sin verdad, se vuelve ruido. Bonito a veces, pero vacío siempre. El silencio que vino después no fue soledad. Fue un tipo de compañía distinta. La de mí mismo escuchando por fin. Cuántas veces busque ser comprendido sin antes entenderme. Cuántas veces grite confiam cuando no me confiaba. La incoherencia era la herida disfrazada de deseo. Pausa emocional. Phrase en español. La coherencia también es amor. Y empieza a construir mi vida desde ahí. Desde el hilo invisible que un verdad y tenura. No fue revolución. Fue rendición. Renderme el hecho de que no necesito entender todo para estar en paz. Solo necesito dejar de resistirme a lo que yo es. Comprendí que el amor más sano no busca intensidad, busca estabilidad emocional. Y que la estabilidad no es estancamiento, es ritmo interior. El alma ama con ritmo, no con urgencia. Cada latido es una invitación a recordar que no hay destino más grande que estar en present. Ahí donde respiras, todo está ocurriendo. Reflexión profunda, tono sereno. Me he reconciliado con mi fragilidad. Antes la ocultaba detrás de frases fuertes, detrás de logros y promesas. Hoy sé que lo más valiente que puedo hacer por mí es cuidarme en el temblar sin fingers sólidas. Porque así aprendo a sostener mi miedo, puedo sostener cualquier amor. La curación, lo entiendo ahora, no es lineal. A veces avanzas y retrocedes, otras solo respiras. Y esa respiración también es progreso. Porque incluso cuando parece que nada cambia, algo dentro ya está entendiendo. El alma no es mide en pasos, es mide en honestidad. Pausa poética, tono suave. Lo que es comprende deja de error. Y finalmente la entendí. La herida no era mi enemigo, era mi portal. Cada dolor me empujó de vuelta hacia mí. Como es la vida de gira. Mira aquí. Todavía falta amor. Y ahí descubrí que la vida no corrige castigando, corrige mostrando donde dejaste de confiar. Ahora miro el pasado sin renser. No lo idealizo, pero tampoco lo borro. Lo reconozco como parte del mapa que me trajo hasta esta claridad. Y la claridad no significa control, significa aceptación. Es mirar el chaos y decker. También esto soy yo. Cambio emocional, tono de presencia. He aprendido que el amor, en su forma más elevada, no exige promesas, exige conciencia. Estar con alguien y decker. Hoy elijo cuidarme.
sin necesidad de garantías, sin miedo al final. Porque lo eterno no es mide en tiempo, es mide en verdad compartida. Y la verdad compartida no here, libera. Hoy no quiero salvar a nadie. Quiero caminar al lado. Sin cadenas, sin expectativas, solo con presencia. Y tengo que elegir una meta. Que si esta. Seguir amando sin convertirme en sombra de lo que temo perder. Si suave. Metáfora final. El cristal agrietado sigo reflejando mis días. Cada rayón, cada borde, cada brillo inesperado. Me recuerda que sobrevivir no fue resistencia. Fue evolución. Y que cada grita no es defecto, sino prueba de que el alma, incluso rota, sigo queriendo brillar. He legado a un lugar dentro de mí que ya no busca escapar. No es un destino, en hay una paz perfecta. Es más como un espacio de quietud donde todo lo vivido descansa. Las cosas que doliran ya no reclaman, solo observan. Y al observar, comprendo que cada herida fue un language. La vida no me rompió, me tradujo. Me enseñó a leer mi propia historia con menos juicio, con más hondura. Cada despedida tuvo un acento diferente, pero todas dicen lo mismo. Despierta. Iris más que esto. Y me despert. No con un grito, sino con una tenura que me sorprendió. Pausa emocional. Tono íntimo. La tenura fue mi renacimiento. Porque después de tanto dolor, ser tierno sigue siendo un acto de fe. La fe no en los demás, sino en el amor como camino. Amar sin reproche, amar sin necesidad de control. Solo amar porque dentro de mí todavía queda espacio para la esperanza. Y esa esperanza, aunque frágil, es siente suficiente. He dejado de buscar señales fuera. Yo no necesito que el universo confirme mis decisions. Confío en mi intuición, en ese pulso interno que ya sabe. La sabiduría no lego de los libros, lego del silencio posterior al llanto. Ahí donde las palabras no bastan, el alma responde. Cambio emocional, tono sereno. Hoy puedo decir que mi perdón de verdad. No por debilidad, sino porque entendí que seguir culpándome era otra forma de cuidarme todo a lo que ya terminó. El perdón fue mi pacto con la vida. Prometí no volver a cerrar. Incluso si me vuelvo a romper. Porque ahora sé que puedo recomponerme sin perder mi identidad. Esta versión de mí no busca impacto, busca coherencia. Quiero vivir de tal manera que mi paz no dependa de la conducta de otros. Quiero amar sin obsesión, escuchar sin preparar respuesta, y seguir creyendo que hay belleza incluso en lo incierto. Esa es mi definición de libertad. Un corazón tranquilo dentro de su propia transparencia. Pausa poética, phrase breve. La calma también es pasión. Sí, pasión por la vida misma. Por los días simples, los mates tibios, las voces sinceras. Pasión sin exceso, solo la quietud ardiente de quien ya no hay. Antes confundía intensidad con amor. Ahora sé que el amor más pleno no necesita gritar. Su poder está en permanecer suave, incluso cuando la vida tiembla. Cada persona que tocó mi historia de yo luz, aunque algunas dejaron sombra. Pero la sombra también me enseñó perspectiva. Porque sin oscuridad, la claridad no brilla, sin perdida, la gratitud no nace. Y ahí entendí algo profundo. Mi herida no fue mi final, fue mi entrenamiento para mirar con compasión. Tono de claridad, reflexión final. Yo no busco la perfección emocional. Acepto mis contradictions, mis días vacíos, mis ganas cambiantes. Soy humano, y eso basta. Y cuando me miró en ese cristal agrietado que tanto temí, yo no vio un reflejo roto, vio un mapa de transformación. Un cuerpo que aprendió a dejar entrar la luz sin miedo. Ahora mi amor no quiere adueñarse, quiere acompañar. No quiere promesas eternas, quiere presencia real. Porque amar así es vivir despierto. Y vivir despierto no es dejar de sentir.
es sentir sin here. He reemplazado la obsesión por entender, con la serenidad de simplemente ser. Pausa emocional. Phrase breve. Ser, que palabra tan completa. Y en ese ser, sin adornos, sin máscaras, todo encuentra sentido. La vida sigue siendo imperfecta, pero ya no la quiero perfecta. La quiero auténtica, como este latido que on me recuerda que estoy aquí. Todavía tengo miedo, sí, pero ya no me domina. Porque aprendí que el miedo solo es la forma que tiene el amor de pedir más presencia. He vuelto a mirar el futuro sin ansiedad. No espero resultados, espero encuentros. Encuentros conmigo, con otros. Con todo lo que el alma reconozca como verdad. Y si alguna vez vuelvo a romperme, que si de tanto sentir. Porque prefiero mil veces un corazón agrietado, que uno cerrado. Cierre final, despedida suave. Hoy yo que las gritas hablan por mí. Que digan lo que mis palabras ya no necesitan traducir. Que amé, que dolí, que me perdón. Y que cada vez que el cristal vuelve a brillar, sé que es la vida su serendón. No te rompes, te revelas.